لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، باب صفة الحج ودخول مكة. Hijira 1445 sinon xa sikka lenki a 23. Milada 2014 sinon xa suhana lenka xa 23. Idan Bulughul Maram lenki 230 darsu banandi lenki. O na kan noqu xa yi, اكتفاء القارن بطواف واحد وسعي واحد. Iqranu gume a wa sayen ŋa ti tawafu bane ya, a do terindi bane ya, Safa do Marwa do me naxa ni. Ken kota o siginde yi ra. وعن عائشة, nan buga Aisha maxa, رضي الله عنها, Alla ga na duŋe bakka maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم, nanti annabi ɲimme ŋa ti ganden do kisen ŋa kamma. قال, annabi ɲimmen ti Aisha danŋa ni, طوافك, Alla wanganden ŋa, بالبيت, ti Alla kan ŋa. طبعا, xa sugondu ta. Makke. قال, a ti, طوافك, Alla wanganden ŋa, بالبيت, ti Alla kan ŋa, وسعيك, a do an terinden ŋa, بين الصفا, Safa me naxa ni, والمروة, a do Marwa me naxa ni. يكفيك, ken ŋa ŋa sana, لحجك, walla لحجك, nuska ɲugo danŋa ni. An pajunda, an pijun danŋa ni, وعمرتك, a do an umran danŋa ni. رواه مسلم, Muslim da hilla. Idan nuska tana, أن النبي صلى الله عليه وسلم, nanti annabi ɲimme ŋa ti ganden do kisen ŋa kamma, قال, a ti, لها, a danŋa ni, yani laha ke. Bulughul Maram nuska nu ɲugono laha ke rondini. Nuska nu ɲugono no kunta laha ke rondini. Sahih, mayra heti laha. Idan a ga na nuska be di, nuska sire ɲa ni. Awa a ga nta ke be ga da ga ni nuska sire ɲa. Wallahi, sin nuska sire ɲa. Wa ke ayeti. Idan laha ke bane nta, farqu ni geren bane. A danŋa ni. Sahih. وهكذا har laha ga mari a ti ko danŋa ni, a ti Aisha danŋa ni. Sahih. Idan ke hadisa be ha kene ko da ka ga da ken ko to ti sababu ŋa danŋa ni. Fare صلى الله عليه وسلم hiju be a ga ra dabari, silamaxun noxon da a tuyinten ŋa ni ken ni hajjatul wada. Sarayen pijun ŋa. Hijiran cina tammundin ŋa. I da xire nanti hajjatul wada i ti maniya ken koto da xara. Banan tammundo hillon kota a sigi Jamratul Aqaba a do Jamratul Wusta naxa. A da sahabanun ŋa di se hallen maxo. Ken palle a ti danŋa ni, لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Ame wadi nta xa gemalle maxunu ndan ke sine dange halle. Idan, i da ke a taxa sinanti ken saraye ɲa yi. Faren ga ri عليه الصلاة والسلام ke halle a ma dalla a fati. I ga na gilondani na ti tancege do kota bane me, a da ken ɲa ɲa, Arafa kota halle. A fati عليه الصلاة والسلام. Idan ke ga ɲa Arafa kota halle ti bito hilliya. Sahih, Arafa kota ga danga bita hillandi ɲa ni a ga ra ke saraye dabari. Idan faren ga daga ken piju be عليه الصلاة والسلام a di kagumun daga. Awa gella kagumu ku ga Aisha رضي الله عنها. A do Aisha ga ga daga. I da namu ŋutu Dhul Hulayfa. Sasa watina biyara Ali. O dangi ken ŋa. Madinan ko ŋa namu ŋutu noxu be. I ga kiɲe dingira i go watini non da sarfi o dangi ke ya Bulughul Marami jonŋa den ŋa. Sahih, sallijin kiten di. I ga kiɲe ken dingira ya fare عليه الصلاة والسلام a ro Aisha kamma tilli sen noxon da, a da ɲa Aisha a wa wunu. A ta danŋa ni mani xa ga ni. A ta me wa da an ke ŋa an pilisuwa. Yani fare عليه الصلاة والسلام, a ga di kagume ŋari ke ɲa moxo di, xa hayindi a do nta bana jukkuya, a do nta bana hinnaya, a do nta bana marandi moxoya. O ga na rubbama, o ha heren pentina Alla xella ga soron ŋa, ke ma kiɲe ke di. Ma ke a yeti. Walla ken ŋa hewna digame ko ke be ga taxasini haqiranton maxa, nanti xawyin digame ɲen. Amma faren da maniya, tasliya, butti murada عليه الصلاة والسلام a da ken ɲa ɲa danŋa ni. A ta dangani ke ti hoya, ke ni hoyi, Allah subhanahu wa ta'ala da ke saha Adamu renmun kamma. هذا شيء كتبه الله على بنات آدم. Ke ni ho Allah da saha Adamu renmun kamma. Rewa ɲugo Hawa renmun kamma. Idan ke da ko nanti hilisu, o da ko ni kubenu ga ko ni nanti Adamu do Hawa ga da yitte ɲigani. Idan Hawa a ken xalle ɲa kannan xaxay, a na lada ŋari, a renmun xa na lada ŋari. A do ken xawara, kuni qissa no Israiliyatun ɲa no kuyi, dalile su anta kuyi. Hilisu nu ha Allah subhanahu wa ta'ala da saha Adamu renmun kamma. A re ɲaxarun kamma, mana yaxarun ŋa, i wa hilisu ŋa lo da koy ga gadi, yaxare be ga hilisu ŋa li ken na koy nanta kama ŋa, a timmante ɲa ni watte xante, warni hilisu ŋa li mbaraxu, a ga na tugunnaxu ga yi, walla xasoy dangi haqe ga yi ti manini, watte ɲa ni. Ken koto dangi ken ŋa, ŋa ji konta sagane katta ken ŋa. Idan ke hibe ga da kita fare alayhi salatu wassalam, a da mani, a da a butte murate. Wa hakada hilisu kebe hakene key, a na hanga yaxarun kamma. Sahih, a na hanga yaxarun kamma. Docteur nda sabatindi nanti hilisu kebe yaxaren ga ŋalli ken ɲa ni, i ga honu ɲugono a di wi ga na ti gaboyen ŋa, anta ho ɲaana yigo ŋa na i ga ŋa daga na docteur laŋ. Billahi alaykum, yaxaren ga tebe i ga na, yigo lawa me i ga na. I ga sukara be i ga na, wa me i ga na. A do i ga hon paso benu i ga na, o ra i ga na. Abadan. Na sabu ɲa mani, i kun ŋi ga na lada kebe ga bakke a watte ɲa n bakatay. I len kan ɲanqini te watti gabe ke ɲa n bakatay. Ay, tuwano ɲugonu ti, masalan, hari Europa, Europa ga kene ke mullen ŋa no, walla Amerika no, a do ken xawara. Mullu xote ŋa no ŋa, an ga na yugon cungari, mani na mi'taf ke manto ke. Dinka ke ani. Ma ke a yeti. Yugon cu do ke ɲa ni. Amma yaxaru ku di zi budde punnu ku do hoynu ko ani. Yala mulle be ga yugo ka mi anta yaxaru ku yi wa. I ta sabun mani yaxare la ga mulle be muɲini gollanta me muɲi. Kayino hate ke xotoyen do semben do hoy. Mullen banŋe yaxare la ga kebe muɲini o ra nta muɲini. An ga yugo ŋalli a da du hanama mutta kando ho a sarlene. An ga yaxare ŋalla a zibunda hu be tanane. Yani ke mana pati nan to a ziburo dano o yi de mana la. Keni hiɲegunte ay, a haramunte ɲa no sarandi ga moxo be dabar. Idan i ta sabun ni maniya, watte ɲa n baka di i lada ke batte. Ala kulli hali, ho gabe konni non. On caage kato darsun. Fare alayhi salatu wassalam, a ti Aisha dangani, radiyallahu anha, a ti, "افعلي ما يفعل الحاج." Ho ɲa hibe, hijana nga ken dabarni. Na wutu gelli maniya, nan daga Mina, nan daga Arafa, nan li ko cunce di, a do ken xawara, a ti, "غير ألا تطوفي بالبيت", maganta Alla ka ke maxa yorindi ti ken. Idan tawaf maxa ken dabari. Sahih, faren da ke ko Aisha dangani radiyallahu anha wa ardaha. Idan, o dangi ke wudu indi yalo. Tawafu ŋa a sarti ɲugani sennaxu ŋa, ma a sarti yugo ti sennaxu ŋa. Hanangumunti i ti tawafu anta gemme ma ti sennaxu. Wa hakada i da haditha ɲugorti nanti tawafu ŋa ti Alla kaŋa salli anin xida sehende ŋa di. Hillandigumunti ti ke haditha nta sahana. Sahih, Sheikhul Islam Ibn Taymiya, i kun daga do ken ŋa, i ta nta sahana. Ay haditha nu ku yugono a di, i di dammin coy nanti mawdu nu ɲen. O danga ke kitabe jonga den ŋa salli jindi. Idan i kunti tawafu a sarti heti sennaxuya. Sahih, tawafun sarti heti sennaxuya. Amma tawafu lanta ɲana, man na ɲi Alkaba noxo ɲa di, Alkaba noxo ke xa ni mani miside ɲa di. Miside ŋucciye ŋa ken ta dagana hili sunten dangani. Anta gemme hili sunten da ŋucci misiden di. Sahih, rubama a ra ɲana kanne dangani, hore kebe ga baka maxar daga misiden mexendi. Idan ti ke ŋucce danganiya, fare alayhi salatu wassalam, a ga ra ke digame koni. Amma i kunti i tawa gemme yaxaren na tawafun dabari, na ɲi a ga hilisu ɲimme noxondi, gelli darura ŋa na kiɲe walla haju ŋa na kiɲe. Masalan, sasa yaxaru ɲugono a da ŋa ɲini i na ladan noxoɲe di. I da hijun dabari. In xawa dagana. Sahih, i ra nta toxono ŋa. Yala saso tini danganiya, i ndaga tawafu ndabari wa, yani tawafu lifada. Amma tawafu lwada warni kiɲa ken kitenga, inshallah. Yala o tini ndaga tawafu ke dabariya. Motina har soronga daga ni toxo, in toxononga, motina mani. Sahih. Idan, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ti mani, o watini ana xeton dabari. Yeri sasa xeton pitani, al-hafazat, kusinu kubenu ganonga. Ma'rufatu nteni waga gani faramasin do hoytanai. Awa kunya ronu di, awa daga na ayi tawafun dabar. Intaha. Sahih. Sasa tuwanon po gabenga i wattin tonona ngemu ke digame kamma. Yaxare be gana ɲi hijum pakatinda ɲi ladande. I duguta hijunga, aga awa dagana, aranta tokononga, i watini ana xeton dabari, walla ana kusillondi, an dage tawafun dabari, an daga. Intaha. Yani ken tawaful ifada. Amma hana ngumugu kuntila, a gana, anta tawaful ifada dabarni. A hay tokononga, ma gana seno hakatimbe, ken pakata ana tawafun dabari. Walla kenga handa daga ga a tokon namuran kiya de magan cage nalle hakatimbe nalle tawafun dabari. Ya akhi, ke dina ne kenga gotono mogo buru. Idan do ken cabuda arrajih. Ho jitante ngani kebe, o ma giro ga jitandini kenniya. Awa manyana, awa xeton dabarni, walla na kusinu kubenu ga xeton batendi. Ana kullo duya, ana daga tawafun dabari. Sahih, ana tawaful ifada, ana dabari. Idan kiyani masalan po jitanten. Aisha radiyallahu anha, banan cegu, ayana da ɲa Aisha na muti maniya umra. Maki ayati, anyi tamattu ɲa dabarni. Idan a ga na mutu umranga, farenga alayhi salatu wassalam, a da butten mura, nanti keni ho Allah da saha Adam re ɲaxarun kamma. A ti ho honda mbinna ɲa hijana nga dabarni maganta, maxa lawangande ɲa ti Allah kan. Warni hakatingi kane. Banan cegun kota, farenga alayhi salatu wassalam, a tana maniɲa, ana namungutu. Sahih. Onda tana namungutu mana, ana maniɲa, ana hiju londi umra ke kamma. Ana ɲa maniya qarina, ana ɲa iqranu ngumenga. Fare alayhi salatu wassalam a da ɲamar tikenga. Yawmu tarwiya banan cegun kota, a da hiju ke ronda kamma. Sahih. O da koyi, awa gemme hiju nallo umuran kamma, gella kama ngamaro umuran tawafundi hana. To ano ɲugonu maxa, i ti madama ga ma duguta umuran gollenga, a gemmana hiju londa kamma. Yani yere Aisha radiyallahu anha, ama tawafu dabari, idan farentana hiju londi umuran kamma, ana ɲana maniya qarina, ana ɲa iqranu ngumen. Yani ana ɲa da hijundo umuran cusu dabar dome. Aisha radiyallahu anha a da ken dabari. Banan cegun kota i daga Mina. Banan kabun kota i daga Arafa. Muhaqqiquna nun ti Aisha Arafa kota ala dan kuno nga da senna ngari. Radiyallahu anha wa ardaha. A da senna ngari Arafa kota. Idan ken palle a ga ra senna ngari iri. I gari, yani wa daga na wi Muzdalifa, o da kanda Aisha, ken may daga na kason bugen palle walla wuron naxanen palle, a may daga na di batte. A ken ɲamunde hiju ngalmami ngara, o dabari na timmanten dabar, o da kanda ken kota. Idan iri na hijun kutten ɲa i moxondi. Hijun kutten di kannan xaxay, Jamratul Aqaba na sedi nan daga tawaful ifada kundi xawara, idan i di su dabari. Sasa kefa Aisha ti faren dangane alayhi salatu wassalam, yani keni faro ti banan tamundo si konkota. A ga da sedinde ɲan nan duguta ama salli anan candi Mina. Ari Mina, ari Muhassab, a da farlancallu kuna xati salli no. Keni banan tamundo si konki ari nonga, na salli anan calli, na laxa saran calli, huturon kiɲe banan tamundo naxato ŋurollo. Aisha ti soron kuttunga sagane ti hijundo umuranga, i kya sagane ti hijun baneya. Farenta dangane alayhi salatu wassalam, a ti an tawafu ke, an ga da tawaful ifada ke be dabari. A da an ga da tirinde be ɲa Safa do Marwa naxa, kumpilli wanga sana, hijundo umuran cusu dangani. Warni iqranu ngume a wawa sana. Iqranu ngume tawafu bane wawa sana. Hijundo umuran cusu ka humantenda. Terendi bane wawa sana, hijundo umuran cusu ka humantenda ngani. Aisha a hatemma bugu medi ti hikeya. Farenga da to alayhi salatu wassalam nanti hike xotenna maxa. A xingano nga Abdurrahman ibn Abi Bakr, a ti kendan daga Tan'im. Xa hayndi, Faren ma ti sahabanu tana na wuta ti a yaxi. Ken ɲa ni yaxaren nan daga hiji. Zuma haramin ga nta ka hinayi, a hijun cahanten nin xa da Alla kuta. A ga ra terende ke be ɲa na toxo zuma haramin nta ka hinayi. A seta dunten ŋa nten da na jaman naxa ke su ni haqiralla ɲi. A di a sahanten ga ri ke be kamma ken ni ke yi. An ta gemme yaxaren nan tere, ma ga nte zuma haramin ga ka hinayi. A yaxi ŋa no Abdurrahman ibn Abi Bakr, faren da ken ɲa ka hayi, saga kamma alayhi salatu wassalam, a ti n daga Tan'im, warni Tan'im, a ken ɲa ni noxutinten ŋa gelli haramun xenpan ŋa. Idan, i daga Tan'im kan ŋuro banan tambunno naxato ŋuron kota. Sahih, i daga, a di ya ki go ke daga, i daga namu ŋutunon ŋa. Yani, Aisa daga namu ŋutunon ŋa ti mani ya ti umuran ŋa. Xa ken ga da umuran ɲa. Xa kudo na hate mbugu me di, fare alayhi salatu wassalam, ali halan ni ke kayini ka gumun ŋa, a do seren cusu ka humanten ŋa. I kun daga namu ŋutu Tan'im, nalli, Aisa da umuran dabari, ken baga da ti sasan. Kuttun da umuran do hijun dabari, xa da umuran do hijun dabari. Xa ke bane ke ay. Sahih. Idan, hadisa manan ni kan nan xaxay. O da konanda nanti hijun ni ɲammoxonu sikki a naxatandin tanon. Sahih. Hiju be ga ɲana Makka xoni. Hiju be ga ni Alla hijun ŋa. Makka heti. Amma hiju benu ga ɲana debu tanayi, kun xoni yimmenu a na ken ɲangi moxontu. Warni sasa hiju ɲangirandi minne Malinu, Senegalinu, Gambianu, i ti hiju ɲille ɲana kundi. Tanga ma Makka hijun kita tan nan daga nonga. Makka ayeti. Yani me ɲi yani te yige xoni do a te minne ken lawa kittaden. Xa hijun pige ken tano. Hijun ɲangini dingira bana ŋuɲa xote ɲaxen kamma. Sahih. Ken ga ni minne Makka. Idan imma tamattu, anna umran pana, anna umran pana dabari, hijun xasun noxondi, hijun xason da jonga kan kota ya, ken ɲa salli, sun xason ga bugu bane, sallen kota, hijun xason jonga ken ɲa, shawalun kota hana, mina xason kota hana, Eidul Fitr kota, hijun xason da jonga ken ɲa. Idan a kamanna hijun ɲa, umra ɲa hijun xasondi. Ken palle a na bugu baka umra noxondi, ma banan cegun kota, a na namu ɲa ti hijun ŋa, watin kera tamattu. Hillandi alqarin, a ni kan nan xaxa gelli miqatin ŋa. A na namu ŋutu ti umran do hijun cuya. Walla ken ga a na namu ŋutu ti umran pana ya, a halla na ri hijun londa kamma. Yala a gemme a na umran xarondi hijun kamma, mahalli khilaf, hojitante xa gemme. Idan sikkandini kan nan xaxay, na namu ŋutu ti hijun bane, i na ti ke da al ifrad, o dangi kuya. Idan, sasa sere be ga na ifradu a dabari, hijun bane a na ken ŋa, o nta hatajini ken ŋa, tawafu bane a na dangani, mana tawafu be ga ni gondoman ŋa. Warni, o da kan da fare alayhi salatu wassalam, a ga daga hajjatul wada ŋa, a da tawafu ni sikki a dabari. Ko hana tawaful qudum, a ga ri, a ga daga tawafu be dabari. I ti ke ni wajibi, muhaqqiquna nu ŋa ke be kamma. Hillandi tawaful ifada, banan tammun kota da ke dabari, ke ni rukuna hijun noxondi tunkante, وليطوفوا بالبيت العتيق. Sikkandi a ga da tawafu be dabari, banan tammun do naxaton ŋuron kota, a giri Muhassab, nalli do wuron ŋa, ken koyen palle, nalli tawaful wada'i dabari. Ken palla da fajirin calli, a telonŋo Madina ya. Idan tawaful wada'i ke be hakene ke soxe ŋa ke di. Nanti yala a ni maniya. Honu ti sunna ɲa ni, honu ti wajibi ɲa ni, walakin ke ga milene katta ke be, tawaful wada'i ni wajibi ɲa. Amma tawaful qudum ken ni sunna. Tawaful ifada ken ni rukun, nka milene katta ke. Tawaful qudum a na ko dangani. Iqranu ngume, walla ifradu ngume, tawaful qudum na ke a dangani. Ma ke a he. Idan sunna ni tawaful qudum ŋa. Amma tawaful ifada ken ni arkana, rukunu ɲa ni ken ŋa. Amma tawaful wada, ala rajih, hojitanten kamma a ni maniya, a ni wajibi ya. Sahih, amma rukunu heti. Idan yere be hakene ke sere be ga na ɲi, a ken da iqranu a dabari. Koy Aisha ga da iqranu dabari moxon be. A ga da tawaful qudum dabari. A tere Safa, mana tawaful qudum ni kan nan xa, an ga na ra an ga tawafu hana ke be dabarini. An ga, yugo ngi kun ken bugandi na noxondi. Yugo nga jugan jugana ta sikko ke ga ga di. E watin ke a da tawaful qudum gella kama an ga da iqranu a dabari, walla ga da ifradu a dabari. Amma ga na a du umra ɲa gari, umra ɲa galle ni ken ŋa. Ga na a ga da tamattu a dabari, umra ɲa tawafu ni ken ŋa, tawaful qudum ti ken ŋa. Sahih. Tawaful qudum ke halla ga na ɲa kamanga tere Safa do Marwa naxa, banan tammun kota ga na ri tawaful ifada dabari, terenden ta kamma gadi. Na sabu ɲa, tawafu bana ne iqranu ngumen kamma da dabari. Fare alayhi salatu wassalam a ga ri tawaf, a ri banan naxaton kota. A ga da tawaful qudum dabari, a tere Safa do Marwa naxa. Banan tammun kota a ga ri, a da tawaful ifada dabarin kama sage terenden ŋa Safa do Marwa naxa. Alayhi salatu wassalam. Yani, newe ŋa ke di siri, arni banan tammun kota ŋa ɲini, jaman nan gawa. Idan, yere ga da te Aisha dangani, an tawafu ke, a do an terenden ŋa Safa do Marwa naxa, i hilli wa ŋa sanan pijunda ŋumuranda. Yani, Aisha imme Allah daga na umra ŋu ɲatan nin ka ke ŋa e faren ta wasana. Aisha da kan terende ɲa da terndi bana ɲa Safa do Marwa naxa. Maka he, kan palle tawaful ifada halle. Idan, badul juhala, sankinto ɲugonano ŋa, kun ŋa simmana an terende tawaful qudumum palle, an na sage gadi tawaful ifada halle, an na sage terende gadi. Ay gonu ŋa di kun ŋa hamini nanti haranga na ri, tawaf, sunnan tawaf be na lanya kundunga, terenden ŋa halle. La, terenden ta halle. Sahih, terenden ŋa tawafu be halle, ken ne umuran tawafun palle terenden ŋa non. Walla tawaful qudum sere be ga da dabari, a ga na la hi terenden ɲana. A wa ɲana, nda la hanta terenden ɲana. A ga na tawaful ifada dabari, a na terenden ɲa halle. Intaha. Walakin nanti terendu hilli wa kamma, ho jitante anta kamma. Horatina yugonunda kona ti dalli sahanten ti maxa kenga. Horatini da digamen ŋari Ibn Taymiya da wona tangana ŋari sere suda. Ganya sere ndam bin nasi faren digamen po bangante ɲi hakene keya. A ti Aisha, tawafu ke a da terenden ŋa kenga wasana hijunda umuranda. Ay me ga da terndi bana ɲa Safa do Marwa naxa, a ga ra kabe dabari tawaful qudumum palle, tawaful ifada halle, a ma terende dabari. Idan iqranu ngume, ke da koy tawaful qudumum peta kamma maniya, a hita kamma wajibi, a hita kamma arkani, warni faren ta wa wasana, Aisha ma tawaful qudum dabari. Idan ke ani nga tinto ko amile nanti tawaful qudum ni mani sunna ɲani. Ke faren te tawafuki bil bayti wa sa'yuki bayna Safa wal Marwa, yakfiki li hajjiki wa umratik. Aisha ma tawaful qudumi dabari. A ga ta daga na umra ŋa faren ta wasa wa ŋa sana. Idan tawaful qudum a ɲana maniya sunna, amma i ga tini wajib. Sahih. Idan ŋa jikko da hame kita ki tekedi. Iqranu ngume, amma tamattu ngume, intabihu, a ga kumbenu ga soron kane hijunga. Sere be ga da tamattu a dabari. A ga tere Safa do Marwa naxa. Umra tawafun palle, kama ga futundi nanti ke ŋa kaman bakka, hara ga ma tere Safa do Marwa naxa. Na sabu ɲa ken terende hana ni maniya, ken ni umran xalle ɲe. Amma banan tammun kota, walla tammun do bane, walla gane tawaful ifada dabar kotan be, ken ɲa haken hijun tawafunga. Idan, mana terende a ɲa hijun dangani. Sahih, terenden ŋa hijun dangani, terenden ŋa umranda, tamattu ɲemmen dangani. A ga o seren po gabe a do na tamattu a dabarani. Gellinga mata sugoni. Hakka suga gillo ma gaire, a ga ni ɲamarni ti ken kayga. Na sabu ɲa, la ayani ho hasanguntenga, ho jitanten kamma hillandi, yere do non na latu. Allah ma senya be su da sine sanga dagana. Idan an ga na daga na kusantaga, umran do hijun cu dabar du, dubane. Maki ayete. Idan kunga, umuran di duran terne di tawafu, hijun kaga di duran terne di tawafu. Maki ayeti, nga jiki hame kita. Ken palle, ona kannan kaga di. عدم مشروعية الرمل في طواف الإفاضة. Jugan jugayenga, ken cari an balagunga, tawafu al-ifada di. Sahih. وعن ابن عباس, nambu Abdullah maxa, رضي الله عنهما, Allah ga na dunga bakilli maxa, ken ɲa ni wa. أن النبي صلى الله عليه وسلم, walakin sado garno kedi hoy ga non cage katte. Sahih. Warni hijum pakata tirinde nga gabono. Ho gabe ano nga sasa an i ga na hijum palle sadi ga daga na ina sa ga daga na umra mutu gadi. Yala sunna ni kewa. Yani, inda giri Arafa biranbe, Mina biranbe, gillen ga ɲa Mina, hiju ga ɲa Mina nduguta, sado i garni Afrika yere, walla ken ga he sado i ga daga na Madina, kubenu ga ma daga do Madina yi, i na ti wa daga na umura tana wutu kati. Ma ke a he, fani, ke ti sunna ya. Fare alayhi salatu wassalam, a ma munda, ay sanja ga daga na umura tana wutu. Walakin Aisa ga xoto na sondomen ɲaxalindi, a da killen ŋa ra dangani ti ke a sababun ŋa. I tan ken ta gelli sunna, a ga na ɲa ken ŋa, an ŋa yigonun tu daxaran xare be ga kundi. Kota su i wa daga na umura wutu. Kota su i wa daga na Tan'im, i do umura ŋa ro no. Kota su i wa taxi gumen xilli, i wa daga na umura ŋa. Ken peti sunne. Ma ke ayeti, ken ta gelli sunna ŋa. Haxatuni wa ashabul hamalat, ku benu ga soron kana ga kun groupe ke, wonde ga ta, wonde ga umura ŋa, surtout ho ganari. Nan to ku soronti sere be ga daga na umura ŋa ga di, wa daga na ta kama ŋa. I compagnie ke a seren. O ku ga luku ku i buru i ma ɲa. Karama man ga ŋa na giri, i nan ken peti sunna ya. Wa ke ayeti, arna bati laga. وعن ابن عباس، نمغ عبد الله مغ رضي الله عنهما، الله كان دون باقي اللي مغ، أن النبي صلى الله عليه وسلم، nanti annabi ɲimme ŋa tiganden do kise ŋa kamma. لم يرمل، annabi ɲimme ma joxan joxa، في السبع، ɲerundi، الذي، ɲeru kebe، أضاف، a ga da gujinden ɲa، فيه، kendi, nke xalle، أضاف، أفاض. صحيح. أفاض، a ga da gujinden ɲa, mana a ga da tawaful ifada ɲa. A kun maxa أطاف، أفاض. صحيح. Idan ken ŋa gelli nusxan po bureɲi. Faren ŋa da tawaful ifada ɲa kebe di, a ma joxan joxe ɲa. Idan o da kona ga dangani, ikhwani. Fare alayhi salatu wassalam, hajjatul wada, a da tawafu ni sikki ɲa. Tawaful qudum, tawafu al ifada, ken palle, tawafu al wada. Sahih. A da joxan joxe ɲa bane a di tawaful qudum. Makahe. Umratul qada, hijran cina ɲerundin ŋa, Hudaybiya suluhun palle gari, Hudaybiya suluhun ɲa hijran cina tumundi. Ɲerundi i gari i da joxan joxe ɲa. Sikko hana ke, farenti sahabanun na dabar, na sabun ɲa, a da ɲa Quraysh, i daga taxu do kimba kamban ke ya. I ti mani, Yasriba mana Madina, a watten ŋa, a da tawoyen ŋa, a da kuwa tundi a hanka suntidi. I ga na ri sembe suntidi. Farenti ken ɲa gani, an ga tu na konnen xa ga butundi ken mundunte ɲa no maxa. Sahih, i be ga n konnen butundini na ken koye sariya nda mundunte ɲa ni. Ken ŋa ni sahaba ɲugo faren ga da ŋari jihadun di, sapanu ŋa dabara ga janka ma waca, an ga tu janka ma waca nta gemme. Xa wa janka ma waca, farenti alayhi salatu wassalam. Tere moxo hay kene ke Allah nta munda, a wa xonni maganta ke dingira. Warni gajanŋe nga ɲaana sere be xoni ga kanu, ken na hukura ɲa mundunu, walla ken ga sarlene ti duyi. Xa hube ga janka maxa du waca yala kanne wa ken ŋa wa, yani no sembe mbangandi, na koy kannen to sondomen ŋa. Makahe, farenti ni i kunkun bugandi, i na ti ken da al idtiba'u, i gunni kunkun bugandi. Kun ke mbaka min na an ga na tawafu njongana hakatin be. Ku benu ga bugandi gelli miqati ŋa jahila xo ni ken ŋa. An ga na duguta tawafun xaxa ya sagi moxon di sada an ga daga na raka ŋun pilli salli. Amma i goni inda na mungutu mi ganda wara, kun ken na sella ɲa. Warni maxa dina ni ke. A ɲaana min na ke dingira. Idan jugan jugan xaxa farenti na ɲa ta sikko hana ke di. Amma na wutu rukunil yamani, kata Hajarul Aswad ya, intere ken noxon di na sabu ɲa yaxe maɲiya. I ga ra kan ŋari, Quraysu yaxen ŋiya, watunte xoni do dongo dongo, i ken peti watunte ya. I ga mari jugan jugaye. I taxa kummati Madina watten da ko a xumandi a di sembe ɲama. Ku kenden to ɲani koymani kal aranibu. I waxo, ay gonunti, kal ghazlani, i waxo sine moxo kendendi. Kudo sinen cu ambana kendendi. Idan honta kuya. Ken palle a gari Fathu Makka. Fare alayhi salatu wassalam. A gari Fathu Makka. A daga Hunayn. Makka yeti. A da umran dabari gatun kebe da Umratul Ji'rana. Hunayn gajangen palle. Ken palle Hajjatul Wada'i ŋa gadi a gari a da ke jugan jugaye dabari. A di i kun ken bugandi gadi. Yani a jonge na konnu ɲa butundin xala garu ɲamaniya sunna. Saso wa dabarni konne sunta Alkaba noxon do wa jugan jugana, o kun ken xaxa bugandini, tawafa hana be o ga dabarni. Sawan umra ɲa xalle ɲa gani, walla ken gaye, tawaful quduma gani, o wa dabarni. Maka yeti, amma i tananga anta dabarni. Faren ga da tawaful ifada dabari, a ma jugan juge ɲani. A ga ŋa i gonu ŋalli, yawmun nahar buranden kota, inda jamratul aqaba sidi. I ga na ri tawaful ifada, A ɲaxe ɲaana mi ga toxo du hoyindini, an maxa dabari. An ga ri tawaful qudum bi, an ga ra dabari, an da dabari ken noxon di, intaha. Walla an ga ra tamattu a dabari, ma ke a heti. Umran tawafun noxon di, an da dabari, intaha. Tawafu hana be an ga da dabari an ga ri, al irtiba'u, nan kun ken bugandi a ɲaana ken ɲa di. I go nan jugan juga ta siko ke a ɲaana ken ɲa noxon di. Idan, faren ga ri tawaful ifada, banan tammun kota, a ma jugan juga i dabari. Sahih. A ga ri banan tammun no a to ŋuron kota a ga da tawaful wada dabari, a ma jugan juga i ga dabari. Idan, bate ɲaani jugan juga ko ga dabari, yugu ɲaana dabarini, yaxaren ta dabarini. Billah alek, i gono a de hari i ga sunnan tawafu be dabarini kundun ŋa, i wa jugan juga na noxon di. I hay daga na tawafu dabari, sado sallati ŋa kiɲi. An ga ma ban xoren ɲi na da wa me no ŋa. Idan a dabari ra hetere ŋa. Tawafu hana be an ga ra dabarini ken ɲa. A ken do na kun ken cubugandi. Ŋa jiki hame kitadi. Wa hakada jumhurun na ke a kamma. Sahih. Jumhur ŋa ke be kamma ken ni ke ayi. Jugan juga i dabarini kan nan kaga di tawafu hana ke. Ken palle o harno ke be di المحصب ثم طواف الوداع. Nan ɲanka muhassab ken palle nan li tawaful wada'i. وعن أنس، namugu Anas maxa, رضي الله عنه, Alla ga na dunge baka Anas maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم, nanti annabi ɲimmen ŋa, tiganden do kisen ŋa kamma. صلى الظهر, a da salli hanan calli, والعصر, a do laxasaran ŋa, والمغرب, a do huturon ŋa, والعشاء, a do saxuxon ŋa. عليه الصلاة والسلام. ثم رقد, saga ken palle a xenxe. رقدة, xenxoya. بالمحصب, ti muhassabiya. ثم ركب, saga ken palle a setu, إلى البيت, katta Alla kan ŋa, فطاف, a da lawanganden ɲa, به, ti Alla kan ŋa. رواه البخاري, Bukhari da hilla. Idan, ken koto da ke ko, rubama wara wa sagane ta. A ra ɲaana soro gonu ma teren ka gadi, walla wa xinu ɲugono wo teren kana vaksa ŋa, walla arjon kanu benu ga wutu vaksa ŋa na a kiɲandi soro ŋa. A ra ɲaana ho ken ga ken koto da ke ko. Fare alayhi salatu wassalam, banan tammundo sikkon kota. Jamratu Sughra, ke ga karni Masjidul Khifa ya. A da sedi. A sigi tete ŋa nan duwa. Ken palle Jamratul Wusta naxanduganke, a da ga sedi. Sigi tete ŋa nan duwa. Ken palle Jamratul Aqaba, a da ga sedi. A ma sigi tete nan duwa. Ken ɲa kiyen ga jule hakatin be. Mana salla nan pakatin ga kiɲi hakatin be. Faren ga ko tunce da alayhi salatu wassalam, a ma salla hanan calli non. Sahih. A setu i ɲogomen ŋa, kan ɲogomen ɲa maxa Qaswa, Qaswa ɲa maxa non. Faren te ti ɲogomen ŋa alayhi salatu wassalam, a giri Mina nalli dingira ɲogo, i wa ti non dangani Muhassabi. Ay wonu ŋa ti non da Abtah. Wa hakaza toxonu tana dingira ke ku ga he. Ay wa ti ni Khif bani Kinana. Faren li ken dingira ya alayhi salatu wassalam, a yanqa ken dingira. A ga yanqa non ŋa, a da salli hanan calli non ŋa. Banan tammundo sikkon calli hana. Na laxasaran calli non ŋa, banan tammundo sikko. Ken palle, kiyen ga huxu na huturon calli, banan tammundo naxaton futuro. Na saxohon calli, banan tammundo naxato ncaxoho. Ken palle nan xenxe. Alayhi salatu wassalam. Sahih, ken palle fare alayhi salatu wassalam. A xenxe, xenxoya. A halle a ga giri, xenxondi biranbe wuron naxanen di, a setu i ɲogomen ŋa, yani ke wuro ani, Aisa ga daga umura ŋutu Tan'im. A di axi ko Abdurrahman bin Abi Bakr. Ken palle fare li Alkaba. A ga ra Alkaba, wuron naxanen di, warni ken ŋa ɲini, yoron xayen ɲa. A da tawaful wada'i ndabar non. Yani tawaful lagare be, hijana nga dabarni walla umra ngume nga dabarni. A da tawaful wada'i ndabari, sado fajirin calle nga kiɲe. A ga duguta biranbe tawaful wada'i nga fajirin pakati nga kiɲe, a da fajirin calle ɲa. Ken da ɲa Aisa xa ga di e axi golli, a duguti umra nga. Ken palle fare alayhi salatu wassalam, a da girindinde ɲa, a telenŋo Madina ya. Sahih, a daga Madina banan tammundo naxaton kota. A kiɲe banan naxaton ɲeyi Makka, banan tammundo naxaton kota, a sagena daga Madina. Amma yere digamen na kan nan xa kamma, ke dingira be hakkene ke Muhassabi, nan ɲankanon ŋa. Yani, banan tammundo sikkon kota, an ga na giri Mina. Walla sere be ga na jawo ŋa ɲaɲa banan tammundo hillon kota, an ga na giri Mina. Nalli yanka Muhassab. Yala sunna ɲani wa ma sunna heti? Sahih. Hanangumun daga i ti sunna ɲani. I ti warni fare alayhi salatu wassalam a ri yanqanon. Sahih. Hillandi gumu i kunti sunna heti. Aisha radiyallahu anha a hadisa ɲugo wa karni ko warni ken xara. A ti sunna heti. Fare ɲanqanon ŋa mani alayhi salatu wassalam. Warni nonya bakken nan ne wa dangane dinan tanda yanqano kutana. A da ganu ga inar non ŋa ina laga hiye non. Saro girninden pakatinga ɲana. Warni fare alayhi salatu wassalam a terndindi a ɲa munda nan kurtiya. Ne lanternden may gallinga da. Idan a ri non ŋa na ko farlan callu naxati salli non ŋa. Ken palle na daga tawaful wada inda bari na fajrin calli. Ken palle na hur nan purte nan bugu nan daga katta Madina ya. Idan Aisha ti sunna he a yanqano a tan nonya a ternden moxon dangani nonne yanqa illa ga hiyanten na dangani. Aisha ti sunna he. Amma hanangumu kunti sunna ɲani o ɲanqanon ŋa, amma wajibi he arkanu he hijun carti me ga ga he ga. Ken kota nda kaga da ke soxe na no nan xaswa. Ma ke a he lenki ke soxe ntanon ŋa. Na sabu ɲa al umara imman ko ku i sankanconu ɲa siginten na no ŋa lenki. Non tetten cu arme ɲana no, militaire no police ɲana non tettun jiga sankanconu ku tangana. Gellanga da hida gana yanqa kun tankancono adi. Awa kita an na ken ɲaxe mundu na ŋa yanqani di moxon be. An da tintono no meti ke. Idan lenki sankanconu ya siginton na no. Imman ko ku, i sankanconu pay kene no ɲi. I sankanconu na no ɲi. Idan lenki intaha, kota nan taxa no. Sahih. Sasa ke soxe bugunon ŋa. An ga na ti sunna ɲana, an ta non kittana ɲanqanon ŋa. An ga na ti sunna himme, an ta non kittana ɲanqanon ŋa. Idan rubama halle gellindi karini bugunon ŋa. Ken pakati, o na sage katta ke soxe xadi yala sunna ni wala sunna ite. Xa ken ŋa hanan na ke, a ɲeme, sankancon ɲa siginten na no. Sahih. Ke ga be hakene ke ikhwani, idan ku hinu, i waddi kisere ŋa hagatuniya. Masalan, ŋa soro ŋa li, i wa hukuman kana, Ali Saud, i wi kana. Masalan, fare ŋa bange no ko be ŋa sasa i da maktaba ɲa wara no, kitabu ɲana no. Xa ke su ka humante ken parandanga no ka daga na dugo ko kunta ko ga gai. Saro police nungi ŋa ligi la tondi. Gara ga ti fare bange ere ay. Gara ga na dugo ko kunta ko ga gai. Ken ga ya ko ŋasa. Daga du joge ga fu. Fare ŋa na bange no ŋa imyo. Ken nan da ko nan ton no ko du lebu no ŋa wa. Idan sasa maktaba ɲana no. Dingira nu ga no ŋa. Fare ŋa taxi da do kun xaware ga ɲa munda ni ɲa bida ndo hilla ka kun dingira nu ŋa. Umaru haxati ŋa kebe ga ni itte a da kutu bakano ŋa, gidi a ga na na walo bakano ŋa. Har lenki Umaru langana ti bari manda da kun dabari. Sasa imman ko ko abenu ga no, i kunni girni ni bakano na sankanto ɲa taxi i battendi dubane. Ma ke a yeti, an na maga nda an tu sino ŋa walla alli non batu, non ga an kite kille da, police nu ŋa tetten ŋa. An ga na na ha, an cankanco ta alli mani mundu. A faren do mi taxu nere, yalla. Sara an be jati faren do mi taxu nere, an tara ga na salli miside kedi, kembe baraje ŋa n xora sui. Ma ke a he, kame wujine, an fasonta dinanta kuttu ŋa. Ana sal, an tara ga na ken ɲi mundu hana. An na ŋa ay goni ɲaare kunda faren do mi ke ɲaana ra, do mi ke ɲaana ra, do mi ke ɲaana ra. Nke ga ni baraji munda, miside ke salle ɲa baraje nan xora ke sui. Ma ke a he. Idan sasa ke an taxa no ŋa muhassab bone na bugandi lenki haranda lingandangani. Arni sankanconu ɲana battendi. Idan hukum nuzul bil abtah, na ɲanka abtah, sahih, ana in muhassabiya. Wa ani Aisha ta nambuga Aisha maxa radiyallahu anha, Allah gana dunga baka maxa, annaha nanta kenga, lam takun, Aisha maɲi, tafalu dhalika, ga kenyana, ay, a digamen mana an-nuzulu. Sahih. Nke xallenti an-nuzula. Yanqay ŋa bil abtah, ti abtah ya. Yani mudraju ɲani ke. Kenta gelle hadisa ke go. Mudraju ndi kannan xaxay. Ho ke be hillanda no ŋa na rade. Aisha ama yanqana abtah. Wa taqul, a wa tini, innama nazalahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Annama faren yanqa abtah ya, alayhi salatu wassalam, li'annahu, warni abtah ya, kana, a ɲa, manzila, yanqa dingira ya, Asmaha, ay ashala, an newonta, li khurujihi, a bakken dangani katta Madina ya. Asmaha, yere amanan ni kanna bi mana ashala. Abtahi yan xaye ken ɲa newa dangana nda munda nan bugu nan daga katta Madina. Idan ay sama yan xanano ŋa, a ti sunna ga heti no ɲanxayen ŋa, faren ɲanxano alayhi salatu wassalam, warni nangirino ŋa nan dangi katta Madina yi annew. Rawahu Muslim, Muslim da hilla. Idan ko hadithanu hillani, sasa soren taxo kuma xantanun kitta intaha. Idan o hay katta dingira be kenya hukum tawaf alwada fi alhajji wal umra. Tawaf alwada a kiten ŋa hijun do umrandi mana sarayen ŋa kella wangande. Sahih. Hijana ŋa na duguti hijun cusi ka humanten ŋa. Ko tambe a ga na daga na kita. Sahih. Yani, ke da ko nanti hube ga Makka ta gana tawaful wada inta ken ŋa. Inta. Amma ke be ga Makka sella ŋa, a ga na duguti hijun ŋa nan duguta. A ga na daga na ko tambe, a wa daga na maniɲa, a wa daga na tawaful wada inda bari. Ari hadithan di nanti, kana Ibn Abbas hadithan ŋa, ke be ga ri Muslimu di, a do Ahmadu di, nanti kana nasu yansarifuna min kulli wijha. Soro ɲi wa ille ne gelli dingira be su ka humanten ŋa. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabi ɲimmen ti tiganden do kisen ŋa kamma. La yansarifu ahadun hatta yakuna akhiru ahdihi bil bayt. Yembanen maxa illa gani ma haxati lagaren ŋa ɲa ti Alla kaɲe. Mana an ga ri hiju ɲe. An ga na duguta hiju ŋa, an ga na daga nan kara. An ga ra moxon cu surondi nan duguta ga toxo daga ɲe, an na daga Alla kaŋa, an na daga tawafu ndabar, tawaful wada. Sahih, kun ken ta baka, na wiramen tarno, jugan jugan ta di, terenden ta halle Safa do Marwa na. Yala, a raka ŋun pilla sallina halle hono te hay, ho sahante a raka ŋun pilla sallina halle. Sahih, i watini ke da tawaful wada. Sare ŋa a tawafu. Sahih. Idan, a kiten ni kannan xaxaya. Ala rajih, hojitanten kamma wajibi yani. A kiten ŋa ni kebe, wajibi yani serencu kamma maganta. Maganta sere bane ti maxa gemme ŋa sere hillandi soxe ŋa ken. Yaxare be gana a ga hilisun noxon. Sahih. A na ni yaxare a di hijun cu su ka humanten dabari. Tawaful ifada dabari, ho hondan binne dabari. Ken palle a ken ŋa a da hilisun ŋari. O ga munda nan daga. Yala a wa toxono ŋa wa. Manda seno hati mana tawaful ifada, tawaful wada dabari. La. Idan yaxarin pilisun ta ganu baka ken kam maxa warni hadiya sahante li ken kam. Idan yaxarin pilisun te tawaful wada inta ken kam wajibi a ganu tenga baka ken kam. Amma yaxare be gana xaraxandi xa, xaraxante. To ano ɲugo ma dunŋe ti ken. Ita ke mana tawaful wada induga. Hillandugumunti, hilisunten do xaraxante i kiten cuni bane. Idan xaraxante ɲimme xa tawaful wada ŋa genne baka kamma. Amma sere be gana daga a gama dabari xa. Imma nara dabari, imma ken ŋa yi horenda lejimi. Amma kebe gani hilisunten ŋa do xaraxanten ŋa ho honta kun kamma. A gano baka kun kamma. Idan a kiten ni kannan xaxayi, ani wajibi ayi ho sahanten kamma hijundi. Amma soxi gore ŋa no kube yala wa umurandi manta umurandi. Honu tanta umurandi. Sahih. Hillandugumunte, i ti dalilu ŋa kebe koyini hijun ŋa a do umurandi kite ayi, ma dalile ŋa narni bugumedu noxu be. Idan i kunta wa umurandi, taban, ke ga kebe jitanna wa umuran xaxadi. Tawaful wada, a wa umuran xaxadi. Amma kiten ni kannan xaxay wajib. Sere be gama dabari xa, o na ti gella gana dutu ga na toxono ŋa hore ɲene. Amma hilisunte ɲa gana walla xaraxante ho honta kamma. وعن ابن عباس، namuga Abdillah maxa radiyallahu anhuma, Alla gana dunŋe bakki hilli maxa, قال, a ti, أمر الناس, i da soron ɲamari, أمر مغاير الصيغة. الناس نائب فاعل. Makayeti, i da soron ɲamari, أن يكون آخر عهدهم. I haxati lagaren na ɲa بالبيت, ti Alla kaŋa, kondi ɲamari, fare alayhi salatu wassalam. An ga na moxon cu surondi nan duguta haxatin be an na mani ɲa, Idan an na daga. Amma ke be hakene ke, Malikiya, nanti wajibi ɲa ni Malikiya nta dungene tay. Ko bangante ŋa ni ke be mazhabil Malikiya, tawaful wada'i kuntini sunna ni nta dungene nanti wajibi ni. Nasiriya ga ke ɲa moxo di, walakin wajibi an. Sahih ke ɲa no santen. Illa annahu maganta hincanen ŋa, ke be ga ni tawaful alwada ke ya, khuffifa, i da newundinden ɲa, i da newundi anil haidi, baka hili sunten maxa. Muttafaqun alayhi, Bukhari do Muslim gemu hadisa ke kamma, idan xaraxanten xa xara noxon di. Idan hili sunte xaraxante, a genne baka kumun maxa, ken ga he wajibi an. Idan tawaful wada ɲaana kan paxati o ti haxati lagari. Sere be ga na ɲa ken na munda nan daga xumbana lenka daga tawaful wada in dabari. Yala o ti nan caage daga na dabari xumbane, taba na sagene daga na dabari ke. Warni ti haxati lagare ɲa ɲa ken paxati lagare ti ke ya. Amma sere be ga na ɲi a ken da tawaful wada in dabari. Ku compagnie da kabananu, i taxa daga na sasa, i daxa taxundi mawro. Mana i taxa daga na suguba ɲa, i daxa wara mobili garage ŋa walla hotana. Mawro. Yala ho waxa, hon taxa kunŋa. Warna an ga na taxara an ga daga na mini tete ŋa, i wa tini i wa da de, o daga nte ɲa hay. A ga ra taxundo ŋa, i nta ho ko na ga nan kan ke ŋa giri taxara an ga moxon curon tete ŋa. O hay da de iri nte ɲa ni mobili nu bosunu ŋa killen dirni. O ko nta killen. Idan, hon taxay. Ma ke a heti. Hon taxay. Walla haxatuni xa an ga ɲi nan da tawaful wada'i dabari. Yani an bugunte saxande an cimme an da hoy goxo bo killen di dagana. Yala ho wa ŋa, hon ta ŋa. Walla an da tawaful wada'i dabari. An da tu nanti sakosi be ga maxa loxo. An daga nta an da sakosin xobo. Yala ho wa ŋa wa? La, hon ta ŋa. Walla na tawaful wada'i dabari, an daga nte kita. Ho xusan taxa dan xiri, daga ke kitabe fulana xo bi dangani, ke maktaba fulana ya. An xusan taxa daga xo, yala ho an ga ke di hon ta ke ya. Na sabu ɲa mani ya, fare sallallahu alaihi wasallam, a ga da tawaful wada'i dabari, amma xusan taxa wuru baka miside noxon di. Ma ke a he, a toxono ŋa ma a ga fajirin callini haxatin be. Fajirin callen palle a ni kita ga bugu nan daga Madina. Idan i ta ga na ɲi ke ɲa moxo ay honta ke ŋa. Amma nan daga sigo kuna subugo i mendi dubane. A i tugu mbane ma xumbane lo ko daga na, ko daga na tawaful wada'i dabari o na tuma. A ga daga daga na le taxu. Yillen ko to wati ne sage daga na dabari. Warni tan paxati lagare ɲa ɲa tay. An ke paxati lagare ma ɲa tay. Ma ke a heti. Amma Allahumma ma ganta, a ga daga na, i ga daga na soro ku wara me kamma, nanti a ga daga na, a ga nta daga na ken moxo, walla an daga nta an da hoy goxobo, ken biren ŋa, ba sunta dukuya, moxo ta faron, kenu ha ho ke be yampa nga ɲaana ku benu di. Amma ga na ken ŋa he, ma ɲa haxati lagare ɲa. Sahih. Masala i ga no ŋa, sere be ga na ɲa ma tawaful ifada dabari. Sahih. Masalan, hija na ɲuwani. Banan tammun kota mari tawaful ifada dabari. Tammun do banen kota mari. Tammun do hillon kota mari. Tammun do sikkon kota a gari. A ken kusan tawaful ifada dabarta nan telungi kare walla a ga daga na Madina daga nonga. Yala tawaful ifada ke a wa wasene baka tawaful wada'i maxa. Digan bane a wa sene baka maxa. Warna haxati lagare ɲa ti maniya. Alla ka intaha. Idan sere be ga na ga ma tawaful ifada dabari, a wa tawaful ifada, a wa wasene baka mani maxa, baka tawaful wada'i maxa. Sahih. Idan, haxatin dangi, walla kiɲe. Idan ku kitu benu hakene kay, taban o da hijun kitu gorun xara ma kun kitu o ra tini, kitu haxatinu killu ŋa baka diya honne honne. Do ken cabu da kebe gani xarlemma walla silami siri an ga hatajini, an na ku kitu tu. Sahih, an ni tu kuda nan pijunya baten kamma. An ga na i tu xa gadi hara ga na ɲi sere ga na tirindinde ɲa, an ga na daga hiju, Alla nuxudun xulla xu ɲaana dangani. Walla ken ŋa sere a munda na daga hiji an ke mani, walla an gida ɲaxare ɲani, walla an ɲimme kagume ŋa munda na daga hiji, an ga honnu benu ta Alla i tongono. An ga na sigi no ko ba an na ti ke xa menta ke du sere be ga n xa kana an na xa tirindi dina ken ke bane yo. Ma ke a yeti, amma o ga na taxu na ɲa ta xalisi ŋi maxa tan daga hiji. Ana aqulu lakum, soro gabe a di xalisi ŋi maxa daga hiji. Walli soro nda xalisin kina daga hiji. Hinu i gono a da ŋi konni hijun xibaren di imamu gi tarondi abada. Na sabu ɲi ima ya gen mun. A ŋa to dalla ken konni, na hijun jun tangara seren kamma, ho, i da ɲa, ho ga ba ɲaana ti ŋa ni sire ŋa kan taxawa. An ga munda seren nan daga hijun ŋa walla an daga umura ŋa, a kuna dangana a na xara. A na tinto xarle manjuga ken na xaranŋundi. Qur'ani bate ɲa dalilun kamma. Amma i gonu na walla mande ɲaana xumbane walla xumbane halle i riga ŋa da kimba kande. Baba na kamanda ɲa ti ŋa ni sire ŋa wala ken, hube ga ɲi ga mpasonta dan ke junte ken na na kada na xara. Arnu hono adi an ga ɲini kunta ya ga tu yiji xibare suya. Yani, a ga ma har katina su ko manten xara. Kebe ga ni arkanu nu ku ya walla hibe ga hijun bonondini. Kundi ga warano har a ga mi to arabun xanne di son gan xanne ke kendani tu. Ma ke a he, keni ho hana na ken xara lenki xumbane keni hillandi. Son kan xanne ke di wajibi ti be suna arabun xannen koni. Ma ke a he ti. Yani, o ga na te be suna arabun xannen koni hijun noxondi. Sahih, amma Fatiha ken xarne arabun xanne ɲa kundi me ron ta do kunga. Kudo hom ma wara, o diga me ɲilla na wara ya ga tana kam. Wajibi ti be suna hijun kitun koni arabun xanne ni. Amma ga daga hije kitu kutu. Amma sere be ga mi kitun tuga. Maxa ti sasa ke an ke ŋa, an ga ɲaana kundun ŋa ta. Sere be ga no ŋa hijun noxon da, an caxunten ŋa, a ga do xarlema be ga do me, walla a ga do tuwana be ga do me, toxo ken tirindi. Saga ken palle sasa, a ga ho gabe ga moxo be ɲa, an ga ɲini carte mémoire ŋa su maxa no ŋa hijun kitun cuwadi. An ga ti hijun kite su karama wa, ereter ga karama. Karama an ga ɲini, kaset nu ŋa no ŋa yi wa, a ko, a hatan pancina kamandanŋani. Idan ke ga dan newe ɲa kusino noxondi. Kusino hillo masi ko be ga dangi. Alhamdulillah, ke ga ɲa newe ŋa sere gabe kamma. A na ɲi, i ga na carte mémoire ŋa soro maxa, i wa taxandini soro ɲimme. Walla ke ŋa i warna loxo me ya. Hijun carte mémoire be ga maxa loxi ŋa. Walla an téléphone loxi ŋa, ŋa daga na ke noxu terinka. Ke su a gelli xeeri ɲeme de mande ɲeni ke su ko manten ŋa. Warna Allah do ɲamar ti ke, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Neqen tara wa ɲaana, an xa baraji xore go kitta, an ta simmana nan tanga kitta ti ken caba. Arno ali halan curondi, arna hiju ɲaŋo dangani sina gabe ya, arno hijunu ɲa hiju raganto ya. Ya Rabbi, arno hijunu ɲa hiju ragante ya. Arna hiju gabe ɲaŋo dangani, arna hiju gabe ɲaŋo da xalasen kamma, tawhidin kamma. Amma mal asaf, sere gabe daga Makka, amma tawhidin ti maxa. An ga na daga hiji tawhidi ga nta maxa, an xoni daga an da Alkaba ŋari, an da Arafa ŋari, an da Mina ŋari, an da Muzdalifa ŋari, amma hiji. Warni hiju nta sahana ma tawhidi ɲa kamma. Warni bate ɲani hiju ŋa, xoy salle ga nta sahana tawhidi ga nta maxa moxo mi. Sume ga nta sahana tawhidi. Ay la, la, ma tawhidi na ɲi no ŋa. Tawhidi ke ga nta no ŋa, a kamaro abi on dita. A ho ho nta da hiju sunta da. Ama hiji. Ma tawhid. E hiju ɲimme jonga den ni mani, labbayka, ma ka heti. O da ka ga dangani, labbayka, tawhidi nonun ciki swadi. Tawhidi rububiyya, tawhidi uluhiyya, tawhidi al-asma wa sifat. Idan o tamane o mani me wa konni, sada mi ceti sere nan daga hiji, akhiri kata tawhidi ŋa. Sere be ga nta tawhidi kamma ga hilla kapanya kamma maxa mbiyen kinai. Xatantaxu heti, na sere wara xatantaxu heti, na sumpu kutu heti, na soro wara me heti. Sere su ga nta tawhidi kamma, duna su ga nan xalle ŋa maxa biyen kutu tan daga hiji. Na sabu ɲa daga na sanga nta hiji ya. Warni hiju ɲaana tawhidi ɲa kamma, ken peti tawhidi ɲemme. Hiju ni bate ɲa, bate ɲaana tawhidi ɲa kamma. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. O da wahayunde ɲa katan ke ŋa fare alayhi salatu wassalam. A do yemmu benu ga an kane gelli ke farun ŋa. O ga da kebe wahayu katti kun ŋa, o ga da mi ŋa ha katan ken xaxay. An da an daraja su, an da an ŋurgintaxu su, an ga na hillandi ka fa Alla, an gollu ku benu hay kene ke ŋi su ka humanten bono. Ken taxa xoto an ga ɲaana gelli perdinton xaxaya. Ke a kene fare ɲa alayhi salatu wassalam. Suratu Al-An'am, ke faru 18, Alla ga di toxon ko nan nuguta halle. A ti, ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Ku 18 ŋa da ke jakkindo do ke hoho saxiya. I ga ɲi gande hillandi ka halle ɲi gollun bonondini bakki ma. Idan ngeda anke ni ko xallun ga nta bon. Idan hijun ni bate ɲe, bate nta sahana tawhidi ɲa ga nta wuriran. Ke faren cusu maxa gemmen na ke a kamma. Tuwana telengonten cusu gemmen na ke a kamma. التوحيد أولا وآخرا. Ho ho ga ni bate ɲa ŋa da dabar tawhidi ŋa nta no, maxa ɲimme tampin. Ken ɲa ni soron ga soxe ɲaana nanti ku benu ga nta tawhidi di, i ga na xurusinde ɲa, i ga da Alla toxon ko na i ga o maxa i ga. Ikhwani, ke ti soxin xibaare yo. Tirindindi baane a na no ko Samat Cheikh bin Baz rahmatullah alayhi a ga da ko moxo mbe. A ti yala batiye ɲa ni bismillah ke konne ŋa ma batiye heti. Batiye ɲa ni. Idan batiye ɲa ga na an taragane ko batiyun kutun ga an taragane moxo mbe. Yala an ke latini sallen taragane, sumen taragane, hijen taragane. Nxa ga na bismillah ko na xursinde ɲa, ken bismillah ra gane, o na xursindo o ke i ga. Alla wa kumba kame di wa. A ga na bate ɲa ga na su bate, ken ɲa ni, o xaranmoxo rahimahullah. Touba mudiri, a ɲa wa ke digame kamma nanti ho ga ni hilla kapana ɲa xursindi ho ŋa i ga inta ken. Wa hakaza ken Qur'ana ndo haditha ɲa ken duran digame ti ke ya. Ma ke a yeti, a xa da koni a ta xo tuwanu ŋa ra kona kane moxo mbe, a lega konni moxo mbe. Hilla kapana ɲa ga ni ho ha ga na xursindi, a da bismillah ko, amma a te bismillah na Qur'ana mu ma ɲankandi, na xursi ma ke a yeti. A xursindi ho maxa yiga, an ta yiga na ti mani, bismillah ke sere be ga da koni, baten taragene. Bismillah ga konnen ni mani, bate ɲa ni. Idan baten taragene a kamaŋa. Ma ke a he, ken ɲa ni i da ga na ri maxa yiga. I xursindi ho maxa yiga. Xa ŋa ŋa langa tu dingira ndu gona di ladan xursinde ɲen. An ga ɲi xursindane saxay ŋa xuli nun da hoyinun ŋa. Ti ku ano ku ladan xursindano ŋa. Ken ɲa lina na xursa na xa na ho a xa na kira i gana. Ma ke a he. Ya bo. Ken da zimma saxay ŋa ken peti dalili bangante ŋa nanti ken hilla kapana ɲa yi wa. O ko a hinnan ke ŋa la xursinde xadi. Xa to ladan xursinda, a xa ladan xursinda, nke ladan xursindane yi. Nta i gana. Idan hijun xa ga na ke ɲa moxo a di, o da xa ga da ŋa nta mane mane me. Sere be ma ga nta tawhidin kamma, an paba ga nta tawhidin kamma, an gira ɲaxare ɲaga na, an cumpuran ke ɲaga na, an men ɲaga ga nta tawhidin kamma. O ma tan na toxono de, a xiri katta tawhidi ke xana. Gellanga xaramoxo a mundunu, manga xarlema munduna da, manga kasetu ɲa dengena dangani, manga hera xone a ɲana na denga dingira ɲugoy. Jama yugo na ga tawhidin pahami, ken ɲa dabari, ken palla na denga hijunŋa. O kuma tan na maxa denga hiju ya. A ga na tawhidun ŋutu, a ga bugi hilla kappen da ga timbe. Ken maxa tan na denga hijunŋa. Xa sere hilla kapana moyinte. Tawhidi ho honta maxa. Ti banama nan ken cumpuran ken ɲa nan ken ŋa ken ben kutu. Tabana a be mbe ŋa maxa nxa na hiju kera ga ken tan maxa. Ma ke a yeti. Na denga Makka woni ken biye ŋa maxa. Ma ke a yeti. Ke woni biye ŋa maxa nxa hiju kera ga nxa ga ken ke wanda. A sen tanda anta ɲana ndangani xa ga di. A ho ho ga daga nan nalli. A suna kafu ɲa kamma. Nxa i meno xa tu nanti na gare ɲa kamma. Ho i na kun killu ya kamma ti na wajiha ndabari, ti wajiha. Nan kori me nan kule honne. Ti kun ŋa lampin ko ŋa ɲana. Ma ke a yeti, nken ta tu faso be ga dabarini. Ko goni wa dabarini no ŋa ti wajiha. I ga ra me ɲi, Hausa nu ɲani, i da me ɲi Makka no ŋa. A ga ra bane ŋari, i ta kuma jompe tu korosu ŋa wa. Ma ke a he. I ta kuma jompe korosu ɲa yi. Ga ra korosu ŋa ra ma xata. Ti lelle. Gelli na rima nke me ŋari. Ate o kita ke gelli ke na rima wajiha dabari, i bane a na dabari. On tara ga na tete ŋona wajiha dabari. Bane nta da ti ina, minna. Yere, Makka. O taxu to da wajiha dabari do denge kaso ŋa. Kusuni wahabiyanu ɲa, Makka almamini kusuni wahabiyanu ɲa. Aka kati wajihan, ayan bane daga taxan nan xallen dabari, nke xa men xallen dabari. Inta ko konni kede. Xa ton kori me, kaso. Idan, ke da ko nanti i me watu nan dina gare ɲa kamma. Dina be ga nta Makka, ga nta Madina kitawo. Ken ni mani dina pafe kita. Ha? Idan, a hatajini ke tawhidin xibar o da koni nan kaso. Ke kitabe jonga de mana, hiju ke o ga jonga na ga timbe o da koni. O ma giro ga koni. O ma sere wara ga tanta koy. O ma sumpu kutu. O ma tan na maxan ciren xa ga denge hiju. Nxa tawhidi ke an cabata maxa na hilla kapen nan xati bakano. Ken paxati an ke ŋa barajen kitta, a ke ŋa barajen kitta. Ma ke a he. Amma hilla kapana an ke ŋa na ken denge Alkaba imme di hana tunkanti jalla fi ula suratu Tauba. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Ma ke a yeti. Hilla kapanu i sobinte ɲani maxa tinto misiri horomanten ŋa i dangi irigi sine mpijun palle. Yani hijiran cina kabundin palle. Abubakar ga ɲi jaman ŋa, sinam, hiju ɲimmanke ŋa sinam be. Ken cine ŋa faren ma daga hiju ŋa alayhi salatu wassalam. Hijun farlaxu la kuta sine ɲeyi. Jaman ga bo faren maxa i ga rono silamaxun da, a ma kati nan daga. Idan, ken ɲa ni Makka haramu ke noxo kahirin taxuna di. Madina haramu kahirin taxuna di. Allah warni Jiddanu, Riyadunu, Dammaminu, Allah daga kundi Buraidanu, Abuhanu, Allah da kusudi, Taifanu, Allah da kusudi. Amma haramu ke noxo, abadan, an taxuna di, kahirin taxuna di. Warna Allah ta, فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Idan haram ke su noxo. Idan kuti kahirin taxuna di. I na kahirinu ngemundi noxu tana, hukuma ɲimme kahir muku benu garniya. I ni gemundi noxu tana. An ke ɲaana biyen kuttu na biye lo hilla kapanan kitendi nanti islam ɲa na kende ŋa Alkaba. N ke a na ken dabarni. Allah ti maxa tintono xube n ke a ni dengene renga. Ke tin kene ne lingi digame hadisa ye. Qur'ana ŋa ɲaana suratu Tawba. Daga na gara Allah nta wure ɲaana hotana ke gaye. I maxa tintono ŋa. Ma ke ayeti. Hilla kapanon koni. Ke gani hilla an ken kere ɲaana kamale asaf. Hilla kapana ɲan an ta wa tintono ŋa. Idan an ken da ken ŋutu na dengeno ŋa an da Allah digan kannen cori. Sasa Allah tini yabo i ke ken da junubu ŋutun xa ken pijun na lagi an tara kenai. Na sabu ɲamani ya hilla kapana ɲa. An ken da sere dinga an taxa wa daga nano ŋa kebe ga ga daga ga daga yorinde do koy xafu. A huti xafu. Hijun tada. A goni rawar na masalana ko daga sine kundu do kundu. Be so akan masalana. Amma hijun tada. Walakin hora tini bo alli ke hijun bonondi, nke atu min ke me hijun lage hana. Dige mara an ken xalle. Amma hilla kapana xalle ken dalile ŋo maxa nanti an tara gene. An ga ho go ŋalle awa ke a gani ke serende ŋana na kuma, o kura sere kumana. O kura nta sere su kumana nan tan tara gana hiji. Ma ke aye. Sento kudo. Nxa kebe ga tuganati hiju ŋa ken tin tara gana warni hilla kapana ɲan. Tun kanti maxa tintono diga mari na hija an ken da ke ŋutu na ken denge. Farenti Abubakar na ke koni hijun jamanya di nanti hilla kapana maxa tintono ŋa xadi. A sagene Ali ga girinda halle nanti Ali ga gan caga daga nana hike xotondi xadi. Ali do Abubakar su da kiɲandi no ŋa. Nanti hilla kapana maxa hiju ŋa irigi dange halle. Hijiran cina tammundi fare ŋa daga alayhi salatu wasalam hilla kapana bane ma sigi no ŋa. A do lenki na ga ho homa daga. Allahumma maganta kubenu ga tini islaminu ŋa. Toxo ŋa de, amma hilla kapano ɲana haqiqa ŋa ko an daga na no ŋa. Kenge Allah ti ma daga no Qur'ana ŋa ya ɲani. Farenda ko Abubakar nan caga na Ali ga girndi do halle nan daga. Faren ga di hiju be ɲa hilla kapa bana ma hija sinen ŋa. Hijiran cina tammundin cinen ŋa. Sahabanun golli ke a kamma. Mo kudan ke a ga ro ko a ga saga soro tananu dengene hilla kapano. Allah ti maxa ri no ŋa, maxa tintono ŋa. An ken da a rondi no ŋa. An ken la daga na ken mo ko Allah dangani. An ga dan hijun ta. Warni bate ɲa. Sallallahu ta'ala wa sallam.